L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. An Net-Corona-Zäiten hu mer schwéier an ustrengend Deeg. Nach bësse méi schwiereg ass et eben am Moment, well mer eng grouss Uspanung, eng grouss Angscht an och eng grouss Ongewëssheet vun eise Patienten hunn. Fir Patienten, déi hospitaliséiert sinn, sinn d'Infirmieren oft déi eenzeg Bezuchspersoun, déi si hunn, vue que datt se wärend hirer Hospitalisatioun net kënne Besuch kréien. Solidarity comes in many forms, in thoughts, in money and in actions. The Luxair repatriation flight last month of EU citizens of many nationalities is an excellent example of such an action. After good coordination with foreign affairs here, we, together with many colleagues from other EU embassies, met our nationals at Findel Airport. Ohne europäische Solidarität, Koordination und gegenseitige Unterstützung wäre die beispiellose Rückholaktion von Touristinnen und Touristen aus der ganzen Welt im Rahmen der Corona-Krise nicht möglich gewesen. Als Scouten hu mir fréi eis benevol Hëllef fir déi vulnerabel Leit ugebueden. Mat eiser Aktioun Hashtag all Dag eng BA hu mer mëttlerweil iwwer 1.700 Kommissioune fir Leit gemaach. Si fir si an d'Apdikt gaangen oder mam Hond spadséiere gaangen. Donieft hu mir de Projet Hashtag Bitz doheem koordinéiert. Bei deem 30.000 Masken vu Privatleit doheem gebitzt goufen. Mee och eis Scoutsaktivitéite lafen ënnert dem Hashtag Homescouting weider. Zesumme fir eng besser Welt. L'esprit d'équipe n'a jamais été aussi fort que depuis cette crise sanitaire. Nous nous sommes soutenus les uns les autres et concernant les clients, nous avons réduit les passages au maximum. Cependant, nous avons continué à garantir un soutien psychologique à nos clients, que ce soit par téléphone ou durant les soins, les soins de nursing, les soins infirmiers. Et en tant qu'infirmière française, notre employeur a dû nous fournir plusieurs attestations afin de passer les frontières pour venir travailler. Ech schaffen an engem Supermarché an der Kees als Studentin. Säit de Sécherheetsmesuren en lien mam Covid 19, déi ugangs relativ beängschtegend an erschreckend gewierkt hunn, wou awer elo mëttlerweil de Mask an d'Händschen zu eisem Alldag gehéieren, geet et mir haaptsächlech drëm, ëmmer nach dat Bescht fir de Client ze ginn. Donc l'équipe c'était pas pas si évident parce que le service c'est quand même un peu compliqué de faire rentrer les gens par 3 par 4 et bon c'est vrai que ça prend plus de temps bon après les gens sont quand même très compréhensifs. Säit eiser Grënnung 2016 setze mer eis dofir an, dass zu Lëtzebuerg jiddereen Zougang zur digitaler Welt kritt. Mir ginn och Computercourse fir Leit ouni Aarbecht, dëst mat der Ënnerstëtzung vum Europäesche Sozialfong. Säit d'Schoulen wéinst Corona zou sinn, verdeele mir eis renovéiert Computeren direkt u Schüler, déi ee brauchen fir den Homeschooling. Moien, ech sinn de Julien, ech si 35 Joer al, ech si Mülllueder bei der Ville de Luxembourg an ech maache meng Aarbecht gär. Je suis la responsable d'un service résidentiel pour adultes en Belgique. Nos bénéficiaires ne reçoivent plus de visites depuis la mi-mars, ils n'ont plus d'activité extérieure et ne peuvent plus retourner en famille. Nous mettons en place des activités et diverses stratégies afin que chacun puisse garder un niveau d'activité physique quotidienne, mais aussi pour que les personnes gardent des contacts avec leurs proches. Merci à toute mon équipe d'accompagner, de soutenir, de motiver et de faire en sorte que chacun se sente reconnu en tant que personne. Darum wollten wir auch in der Zeit von Corona unseren Beitrag leisten und haben uns dazu entschieden, Masken zu nähen. Spontan haben wir ein Team von 12 Frauen aufgestellt und aus 120 Meter und einem Kilometer Gummi bis jetzt über 2000 Masken genäht.